eri atenenete no murai ekerare kurige kerogo kyobo president etwaikaga arigere tonyare gukwanire taro ya gusi ngigani mata no muntu rankapsa no murai bwense nainde twatare nerese chinga kichintambe ekerare kurige kerogo nonyekera mang'ana gusarika keiga lakini rende twaira ni nyasambi amona se twaikire bono. All right. Nainde ntwagoswa keigo lakini rende nyasao turusiri aratorentire mpaka muga onchirire mugachora bagwazira banya bagawazira bagachora banya na gochakira nseme yo korobekana uko bakokorekana serikali ya Kenya kwanza ntwaro nja akora mu onchiriro egachora bagwazira banya gati abekarushya bagwazire kurwa senseme ya ODM uroche yo kurushya bagwazire kurwa sensemo ya ODM ngatige ntokia nge kironge gochia seka kuri kirya chenzi kurushya barayi kurwa sensemo ya ODM gocha Kenya kwanza umurai bwense garengo tema guikerania mono eganga y'abana bari ba gensi na babande mbake bogurire tibuna egento kiriate kireke bebo lakini nki arente to musake esaguri toro chibono amangana ko nyakongire murai bwese agatebanga bono ka kongire iga korangiria abande kurusikari bachamo igere bakigamberane amo naende bakonyane bone kera baraya bachete kurusikari kero kende nkero kiarenge ekia asomorengo rionde barengo cha kokerenta asetore digere na intokoreki to sange na kirito bwate digere to kenderia nse ya Kenya esuge guchimutu ya andora chaba wazembale babete bakwerenigwa kati y'abasayina baguna bakenda bagatebana onyo mure bwenso tugutira taba waziri bonse isiko igare ko batiga bonse isiko nke asokurigere kwa buna yoyo mu watandi ba Kenya kwanza ngikiagara kati y'aba waziri akabairania kati y'aba waziri bande mbairaniri umurari ntagete gotebanga no nyabaziri aba bonsi nono kosoka kwabo yani ntebenga ndimbeke sige Swahili nga kwa kutolewa na wakaweza kukua pale nje. Ni kweli haikuwa kwamba walikosea, ni kweli hawakupatikana na makosa yoyote. Tunaweza sema ya kwamba walipatana na makosa sasa waweze kutolewa wawekwe pembeni. Lakini ila tunapoangalia tunapata ya kwamba kwa sababu sasa kulikuweko na shida ya hapa na pale aswa kutokana na vijana wa Gen Z ndio mheshimiwa rais alipoangalia akaona ya kwamba hapana wacha nitoe hawa ni waweke pale nje ili niweze kuchuja vizuri tena niwarejeshe. Lakini sasa angeweza kuwarejesha wote hiyo ingeonekana ya kwamba basi hata angewatoa. Sasa ndio maana alijaribu akarejesha wachache wale ambao hakurejesha akaweza kuwa replace na watu wanaotoka kwao. Ndio maana tunapata waziri wa elimu kutoka Kisii mheshimiwa Ezekiel Machogu alibadilishwa na mwenzake tena ambaye anatoka running mate wake tena kwanza akamrudisha baada maanisha kwamba alikuwa anarudisha mkono kwa wale watu ambao alichukua watu wao akawaweka nje tena akarejesha mkono pale. Kwa hivyo unajua kuna mandhari watu wanasema kwamba uende ikawa opposition upinzani wamejiunga na Kenya kwanza. Swala hili kwa muda linaleta utata kidogo. Baadhi wanasema kwamba na Kenya arekana opposition yeye watu kwa Kenya kwanza. Uko sikurige Eugene Wamalwa Kalonzo Musyoka batwere baraba uchigotena na chenzi wachigotena na Melinya ase bali bagendrete kwa merio kuri serikali. Izi tundo tebe bona bono opposition ye bwata ndikiandike ikomi nesemo ya serikali. Umurari tikango tebiga naende ngo kwane kya bagusibo nsiande bose swaveta babenye mantegerere Azimio tinganyira ngi Azimio wocha se Kenya kwanza taringe ba cheterigere ba taringe ba kamete bakaruo bagacha bono ba unchuri bono banganyije kurwari bakira korengana nenga no muraigwe nsatebete umuraigwe se gatebete ng'abantu aba bakirerigere babwaterane bakorega se sobo amo lakini kende gyonse kerekera akora keriki pabwate kiya kurumoino bagesange moina rigere ense koraki ense suke mutu kwa igwete simbarati yo murai omo governor Kisii county gagotebanga mbari ya se Kenya kwanza lakini bare gahari asoke bwaterana samage amagenderero eyirenga nonye bari bachete bagaswa Kenya kwanza mbache tinga bono banganyete lakini bachete tubwaterane tusuki Kenya rari tusuki Kenya mutu bono muraria ande onsi ase omugusi yakwa antegererete uriyo risiko ya Kenya gusore Kenya tumanyenga umurai bwense kurangeri bariko barenta
tari ngabono ngazimio bonege nganyete gacha Kenya kwanza aya bari arente tabake ebachitigire babwaterane no muraibu wense bigetusuki Kenya mutu nagiye kero muraibu wense akora ateba chinga kichinde ngaki tigabono turangeri gusakayo tari je bika kurangeri gusakayo bono tigaturangeri gusakayo bwonse igakera baba arenge muinaria na baringo teba ngasakayo zakayo bono ko bari muina bono bakore barangeri gubonse zakayo umate ekera tukuligiri wantu aroche engake ekero murewe kama kia ODM Odinga agenda tukuligiri ekero kia AU toro murewe gako so ime sana ko moko boka tukuligiri ekero kio abanda bagatenchere yemo nenchere yemo omurewe kama kia ODM Odinga arokane kweranyo ko bogo cha serikali asenga serikali ngumubwatsire gukirige ekero kio bonyakero basansemeri ya AU na endo murari tigango tabiga ekero kerio omo sikera Odinga akorigi guchisiko njira te yara kenyora senjere ngusu ngonyo muraibu ense takora takumubwatesi egiakera muraibu ense paka saini chi document chira go sign ekero murayo akora akoriye kero gekyo bono kero kende go konyora omurari omusikera Odinga arengo sukensemo atenga bono abakumurwani fully tari konyara goikerana amangana ari none rakoreke none ratagite bono kuiranio koboko akorete igachete amoriere babwaterane amosemi asako nyara egiakera ngote barenga oyo bwate semi oyo mwabo ngo asemi ruta saka umurai bwese sako nyara nere muina igana era mosemi naenda nyari kumukwanira nabantu bari siko chip other presidents bari siko digere bakoreki bancherane na ekiongozi Raila Odinga digere abande mbakoraki abande mbamo mbatene na abange na kiuro cha abande chinse chinde chia ikoreki nchiri kurusie candidate no ni kwaro chinse chinde chia tigire kurusie candidate chinde chia drop it down chinde chia tigire ono eyerenga omurai bwense na ba 70% asoko support Raila yeah ekero tukuligiriria boigo asense mutira chukumurikira mono igoro yetari yo murebwense gasoro ngoro gusi oise kuligiriria asense meyu ntwara sana gatia ba waziri bacho runa bona omoyo oyo kabiro mu governor we county eri ya Kakamega wikiri Fombeto Paranya na rugo chiga kwa ina buna onyo murebwense uchikirani katia magani yari atagete ngochero gwetigie mirimo na resign ngochero gwetijana onyo to gukora kirike bwenete nchengo itiginde tware Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa bagotara chinse me bagatebana omurebwe kiama kia ODM Odinga amesaliti jense amesaliti wa Kenya amangana yake na sukulikiro kwa bono tigante biga Eugene Wamalwa litangani tigante benga egenta aroche tari ngonyana konyora riba gagari igakera turochi aba waziri mbago chorwa biri kurwense meme eyire ngere egento gemuchandete mono tari ngonyana konyora riba gase ase ama waziri turochi nani Wycliffe Oparanya no arwete tari ngonyana gochama Kalonzo Musyoka nere tari konyara gocha abe waziri yakera turoche kero keria bwate e position yare takwira nabe muwaziri one egento kera neki ani ta abantu bonse se ande ose mwabeta mungi gubya Raila Amolo Odinga taringe kiongozi kia JNC lakini saguri JNC barenge ko babete ko koraki ko irani serikali ya Kenya kwanza anka echake boronge na Raila Odinga igarenga opposition bono ekarorekananga Raila Odinga nere kiongozi kiabo iye tarenge bo Raila Odinga gocha digere babwaterane na Ruto ta chete ngabono obunire echama yae goso nganyire kurwaria lakini garengo tema korento omorembe no morembo oyo norona into kiongozi kia Kenya kwanza nera koretiki nera atagite omorembo oyo Ruto atagite no morembe no Raila koreki atagite na Raila nere atagite omorembe yakera ta kokenda kugambera chinse atenene chinse chesiko atenene Afrika ngima muaege gokoraki yekoi bono Raila korange enchire ngusu igakoira na digara beke Ruto nse bakwa neamo bachese birengere riamo ekero bakwanire baigwananire arosiri muae amanye gosoka guchisiko guchikorigekero andake umurebwense niga koleta ya sengenche ya jensi kunyara korobekana gekogera abukuru maega na sentene serikali yaye maega ya jensi kunyara korobekana akamanya gukora monchereri yaye igo yara kobona serikali na ba jensi ekoriya jensi ngira robekana umurebwense ari gutikana serikali yari yaye bwate na mawaziri omanyete kero emuraibu ensa choreta amawaziri vae ndengere tinarenge I was there, I was present lakini tinche tinsoe ya kera nanyurie tu tinsoe time egenta batebe tineki onde bwenzi otari gochigo korega sikorengana na buna
ekiama gitu gegoteba na bagokoraki na bakoirananka lakini asaba raia babonsi ababa abo waziri bonsi ugocha kwa bonka ondetha yonda tebenga na agosete gusinato na nyoro tuna magoso koringaniri chikori ya Kenya ikagera gakoraki kare niunka lakini sagurie eminano yaba abana aba agency na inde eminano ne serikali ime akaroranga yabo ne gento ngokora yakara agency nugete bagoteba titangani ngegento batagete getangani neke amawaziri bonzo bakoraki baendeka egento gya kabere ekwerende bill ere koraki etuguteri wa egento gya gatatu ngonye ta gokorabo nera koraki nera gendeka tuyibona ini tugene no murari bono maega aba agency bataracha obaete togo serio muntu kuru ese gasi abana batarakora batararenta amalalamishi bone gento abana inchi ba egento ba boreti neke ba boreti nga abajensi tangani bare gotebanga Ruto gachorete abantu barabasani baye are you getting that abasani bana batata chorete anda to tebisi Kiswahili nonye are ko banga Raila onyorete kirugo gyo president wa Kenya tari nkonyara gochora abantu bari batamanyite agenda yabo tubani bakochora umuntu manyite agenda yawo nero urasuke nere guchiari guchimutu orento umuntu kurisiko tamete agenda ya inonereri tagokora nako nguto mokoranere nochi ono kero iginkurigere guchime nkonyora ngumurai bwense igaharigere tinga yaya abantu ababane ababamanyite agenda yane bamanyite kingokora aito bangete na barogokora bokorense ya Kenya tigamba rentimi lakini kerabe lakini nori kina chidoketiri chetu abantu ko waziri batasomerete bintu by'umuntaro sene lawyer umuntaro singentu kina docket gete atabwatu manyase docket iyo is very true abu tingokana abu ninga chani nae na no nyomuntu kundi na chini ngani ngachi na yakera toro chibono totebe na Ruto niga chorota abantu bagesiasa ngekogera abantu abangaite birugebi no mwana siasa gete obwetu kero gete agacha como prime minister agacha como obo waziri oyakobwa segeta como mu waziri nanda como mu waziri egento krisko ligere korenga na masomo yo muntu uyo ne docket yaire bintu biri kubwatana abunekene na kinda gete gotebanga president ya trinete gasabu kwabira igatebanga sena mochete mungabiri nasa bitaba Kenya kwa kwabira asena mochete nkagenda isiko mungabiri lakini saa inta gete korenta mawaziri bari manyete ngano nche ngokora bariki kora baregasi do egento tumanyete neke leadership mono tote bono mu waziri umuwaziri nabera abenga nasomerete obunyagitari omunyagitari yari karo munyagitari achore bamochore se chisemi kero kene nabo kera mu bachake lakini abo umuntu ria okoira nanse arenta abantu bari basomerete edoketi yaire aisanse nabo bamesa abatebinga ya nsemi igana ganga kikogenda inki yakorora umuntu edoketi atasomerete ochikurikyo boseme ko rusiko you know you are a professional second get na kiora umwalimu ko bumunyagitari and ari ko competence ndani egenda atagerete from the school you know those are some of the questions na ki enga kirinda abange barakire nda singenje na teba na ki obuno bo waziri ochorera banga ndo ko gene serikali ya choro nche kora nakora mamocharo ari nakore tama mochaso ko bachora abande batakora tiki batasomerete yakera bakenya ngo bamurika bari nama ene bono sahibu nasabi to kwabera torana kiaba bago chokore mirimo all right asenge nje chinsa twira no weka sarongoro gusi Ruto igara matukato me county ya Kisii na Nyamira titukulia kabere na ata chinse tuchakira se county ya Nyamira na habe tokobeka sobwasi orine university ya Nyamira ego chikwaga chinse ya mutiri ya Kiabonyoro egento gatie chibunge kuru Nyamira chibunge enye West Mugrango North Mugrango Masaba na Borabu konyora batari taberana Masaba ego batagete university ya Ndamanga lakini bono yachire garia yachire ensemo ya North Mugrango egente kintu bwatu bwamate bwage siasa university ko ngana North Mugrango enta gete goteba iga nani ete gotebia bagusiba mintando se swabeta njeno munyari bari kuri nya Kisii County naendo yorigetie kirogo kyobo member of county assembly ko Birongo ward ntagete goteba iga egento ge gotorentero muchando gosi no gotebanga abantu abari kwebanga ritangani baisaranse baigwanane umurai bwense ataracha nabo kyareko babuya na ndege ngento kigo tuita na ndege ya kabere neringa etogo chakatwa minana asomurai yare murai no haruchire bikatoko musaba magendera to nato chaka kuminana tikakegenda segete onoro muchando tubwate omuchando itoko bare no muchando bwa egetiki ndege egikyate kirike besunika
kikamina na abantu bari bari getugari bari nkonyora indagera marogo bakora kibaira niranka ebe giachete akora kigasira one gente kiabete nyamire igoro kero kende nabo gekera nento muchando egiakera kwa igito muraibi ese gagoteba nginche bono na koriki na baire omwaka isaranza inse muigwanane monte binga yegora na yekoba etete kirebo naam ikita kitu saranse buna barairi tangani twara etia lakini bona ari mbaheteti yakoro maite abange bakigwerete bona ngoro chomo bungo note mo grango Josh Nyamoko kabate namba konyora bagambire no murebense bayigwananire bono tero china okobagekana nkora siki bunge icho bono Josh Nyamoko gukwana no murayibwense atararangeria barayi bamwabo be chi county chikwende chi constituency cyose bayisaranse aina magoso igare ko barangeri bonse bayisaranse bayigwana nenga gaki nga yuro che torabeke genteke egiakera after all university ya Nyamira ntorire nge county ki constituency tokobeka lakini bayigwana nemesa bayigwana bona wanye Josh Nyamoko bagotome so murayibwense bamutome ababande bako mu backup bonekera umurayibwense agocha asoro gongoro bagusi ekera gukwanire nga neyo akonyora abantu bonse bakora bona konyora gakubwatu kachibesa twigwana lakini bona konyora nga kera kuchikukwana bandi kumina bari ya gatekireke muina aye gwachite bunkunyo kaenda gakwana umurayibwense bona aina ndwari twate gusi ine ndo twate gusiba kabona ntwara oyo mo bwabo wakidansa no mari ogatebuna gusine bonte tware kiame kemo libanya arugwete ne buno gusiro cyangwa rochino nyako boko koru ebyama bibunwa ngendo ndatebe koru ebyama bibunwa kinga kicho mate koru kare tware ngutumye kiame kemo lakini ngendo agotemwe koru ebyama bibunwa bone ebyama bisoka ebinde yao usi kobera ni kiame kemo na bera abakongwake egiakera incheni bwato muntu ngachete naam na eno bwato muntu bwanchete naam bono muntu yomo erenga gusikizi county isaranse tubanje ko isaransa bayigwanane bayisaransa batebene kiameke mona beko banaro right lakini ngonje mbago isaransa bayigwanane na kerentu gekoba nabo konyora abandi basokirisiko omura ibwense natebona chinyomba nchire chikwaga cha affordable housing asemeria ya Ekurbo yibone kutoka sebungeria ya Nyariba ni Masaba kolengana agati amenye county ya Kisingo boli bari chinyomba chino chiko chikwaga cha nsemo yosekira nsemo ya Kisi county ni watu nyomba chikwaga cho ne chichi affordable housing chinyomba ichigo cha kwaga chu bago cha kerense memo lakini every constituency necha nyore chinyomba every constituency constituency tanyore chinyomba nili tabwati asebe chiragachu lakini iri bwata se chinyomba chirabeku every constituency konyora bari chinyomba asengana yo mwena senginche biro bigendrete ko minyoka gaigana botoko kuna yo mwancho muligeno bari maru jombe chena gaigana chiko soma badai ko lenda senginche chinsa na kiyeko gara toko genda ase obwango igana chinse monchire miye county ya Kisii twaro cha abantu bagotena kyo mure bwensorra kana ka kwana chinse mogete muno anemona chinse mochiri chibwata abaraiba o UDA timatenga ningiranye kwane buna yo mo bumunyakiro bokura se Kenya Kwanza Forum egento ndakwane niki omanye to muraibense kagocha Gusii nkora bekaro mukutano State House nabarayi kurugusi ona abarayi bakurugusi ogo isaranza kuri kwabo garia nkomo abare line up ogo ikagusi asegeta koraki asegeta okogenda ekero bagucha Gusii gendo ndatebe kero bagucha Gusii abarayi aba baguisaranza maria totebe bono buna aba member of parliament yes MPs etakiri baisaranza bate bangayaya asegete twakorire ikiniki togende tokore asigite ikinigi akerege ntomanye to murayibwense retari ko bagwa eretati kumubekera magoso tari ko bagwa nga asigite ngo asigite tari gochi airu asigite na bakogenda no mote bigenda ase igobono ama mocho igara se bari bako mwasa gochi ama mocho gare si abara ikurugusi bari bako tenga genda asigite lakini yare ko banga bari nga yaya esaidi na igwigente kina enda abantu bakomana bagote banga yaya uchire ese mogete mbono ese mogete ra korakta ntagete ko tebya bagusiga ntoriko ntorlawo mu murayibwense lakini torarigeri ngabarayi ababaito bagusimba ryamo egiakero konyoro murayigete na barasoka genda to murayinga ya asigitogenda murayibwense bontabwa ati authority yo kogenda ororo kwiro bari bakomuraba komukaribisa gocha gusimba tarakora igenga muno mogeni ache muwa omurari agotebinga omogeni ache muwa omotebinga yaya togende nyumberia ere toro chino mogeni yare ibona ragenda sero amacha muriro bagotenga yaya njena ukanda correct togenda bono ekionda ntebya barayi baito bagusiya ndo se babeta Kisii na Nyamira
twabango murai bwense buya gagocha omanyanga asegeta go jigere abagusi bande mbate banga ya intuntori bagusi ntu itokora etoti risiko. All right. Na chira nchira bere gakorwa na tabata Nyamira chichiro kianda kisi chikiro sene 10 na ngabi orochenga ne chikikira ne chichire chikwagacho abuno murai bwense abata kakoteba chichira agachu gaiko na bore tie bantu banyamira mukyo ko gorori bwanjire muntu yo ba twaranto kuri Nyamira mbara 10 ko bogoro na baitabiranire chichiro ngo gachira semeyo bono roche gente kia kwane toranyore no murayo yo muchito momonyerete nga tebangi kitokoreki tuigwana ini atararangiria abantu bakunyamira baisaranse baigwanane kokorra kende gyonse murai bwesa gukwana ase forum gete ikine ntatebiri abana inchi batari gwakana ne chinkobi igo bantu bari mbari yawe bantu banyore gete musiabano mbabangiri na gente kikero kende barochenga gente keri no musomono gochesi barobu lakini chichiro chiro chombu ya chire chigokora chikwagachwa lakini abarayi bari abana inchi banyamira na abarayi mbaberete amori tangani bakarayi gwana nango murayi gagocha ngo musabatori chichiro na chichire chi na ichikobera na ichigo chakira ochigokora omugabano be county ya Nyamira dora kago sabaro sari gwegeita ne chokoni yake rero timatingira kwana singaneyo naende ngonye gantegerere ta sare bono ntagete motebia keranjit niko nyakwenda iga kando nganyite kene ebintu mbiro muraige bwense gachire etakire twasaba ebintu mbiro rasaba aseke egakere gento bune perimeter wall egento bune chikoni yekerero ekine gento none county yo kenyene nabe gora nabe gweterenera ntoibane ebintu mbire bitari Nyamira nari kuganya umugabo nuriye keragutinina asabe binte bi live asaba na inchi asabe machine yoko sibicyanga machine yoko sibicyanga ine arasaba umanyete osaba ne asabe ne chikoni yekerero ne chekerero osaba ne perimeter wall enyasi ono nonya abantu bari banyamira nonye ngonye bagete chinko bibaka chikubeza kuri bono umugabo natini naberigirite kinirende guchime guchimotu murai bwense gagocha Nyamira karari kachi agenda ngonye aba member of parliament mbake manyereti buyanketa kire bamurikere achigotebyo murai bwense yakana nero kweguribaga rende ngosabande my fellow member of county assembly from Nyamira baisaranse bachore program buye ekero murai bwense agocha Nyamira bamotebinga ya egento ke imato murai bwense na tare ni mumanyete igagota ke egento kiri gukwana na kwigente kero nke bwato burito umugaba na takore atanyare igwana ni egento ke bwato burito umugaba na tanyare bono musapoti egento buni school university egento buna kwagache birasi egento buna kwagache kwabekera nonye ngonye ne amache babekera amache buna bona yari gusi yari kwerende bobaracho kwerende ga bobaracho rura egento bune ekyo gose ko bare ichipara chiristara kora chitarabeka chitararemu no kurigere inga abana kuru Nyamira abande mbare banyore chigasi egento nakanetinya egavana Nyamira no yokisi county yakwane enata gitakwane egento gete naende bage emphasize egento kiarenge koro kunga kazi kwa vijana kiriki arenge keje vijana bya arego koregasi bago sibichi ndoche bakana egento kiri bare gukwanira gusiga nabo kiareko babya ase gusi na se Kenya ngima. All right. Daktari Dr. Asinge Chinsa biroto byakire mambike yo murai bwensa so wana arena tokole Chinse mo murai bwensa go tarira mambinga yakora mabini tukuli aliyo mwali ya asorongora usi maambie program program ya maambie yakara turuchi mambini tukuli aliyo mwerio tera manyikana buya lakini rende ngosokeri naende mwegu rigere mutanga senga yakora na yagochi lakini asebono igabona ngo kwana iga sai gari state lodge ngati mugete nabwo atomukutano nabarayororo mbagende mukutano ori ngigo na ndere no genderete bono gego ikamambi abokonyora sa kuminyoka ga gukorora koreki asoke lakini mambi ando sia sara agende ngosaba gusiba minto ngonye kimoroche nga murai orabuta komotebi keri muganeti bogori chi bana murika bogori chi box okubogori box morike iga mwa mukigoro iga orora no nere ngo somari umaito murai bwense gare very sensitive iga go somari umanyange gento getenkera agya sabiru ne babara ya babarante ngo sembarage kwanira gitakiri aguge kwanire keragende togoraki kene togukwana igi akera kero kende nabora nyora barayi bari bagwikagari abarayi bari bagwika gukwana ba panic basi guge kwanira. All right. Asante sana mbia mono mheshimiwa aso ikaga igasendizi TV ngakira naende ntokorangire twatara chinsa chinka senginchie biro senginchie mirobirende kubwati. Asante sana aso kore chinga gichiao nabo igontere no koege nabuna mogendere kumurekera nabo igo kubwati muri wensamo ne serikali kwa neke buna ngwikira nieri chire ya reta makenga nayo yo mori engana no mori aso mugusine abarayi bonsi bari bacorire gusi
babe bari county assembly bari national assembly ama mawaziri wote tigankwa ni ngende Kiswahili igereke kikiro murari wenze. Yes. Nataka kuongelesha wale viongozi wote kutoka Kisii, wawe ni mwa MCS, mawaziri, hata kama ni wale wa MP. Unapoteuliwa pale juu na umefaulu kupata kiti, jaribu kukumbuka wenzako ambao waliobaki chini. Nimepata hiyo neno kwa watu wengi sana. Wale MCS wale ambao hawakufaulu kupata viti, wale wabunge ambao hawakuweza kupata viti, jamani, jaribu ya kwamba mnapotafuta vile area zingine wanajaribu kufurutiana, wanapelekana, wanasaidiana. Omugusi ande ose skwabeta tema twanchane tusikane tutarere amo na rio muraibu nse gako chagusi akotema amanta bambancha ine na rio agoto amagenderero hinga na rio mwerio kabisa. Nkwira ndio muraibu nse mbiamono asoko chora okubeka omwishimiwa Julius Migosi Ogamba gotenera SM ya Gusii nani nyasa museseni ya kero mungwano ri nere ngokorare gasi ntagete ko motebiga atemenga Gusii abarimu bari Gusii baberire myaka no 10 batanya kuriko abarimu bari Gusii sai bachandegete batanya ko nyoremeremo tigate marasi bigusii erabe gagosoka gucisiko ebenga mwaine korode kinerabete ano si soro china na sotegerete temanga abarimu bari Gusii banyoremeremo ne bateri Gusii nonye bari siko bahiruchi promotion. All right. Sante sana mwachu mwana singe nchibiro nganchire tubutorega bwa semargoba jabone birito byachire mbya mwana soko nyara gotengera ndizi TV asante sana mugani weli tuko ngakeno tunali bagali natunyara gosango obwamo ane mono asali agende tensemo ya serikali tumana ngakeno mwachu mutoro burigiro butoko bya orito bwatanira sensemo ye kamera ane mono kuranse mede studio gakoro kwa Sara Mumanyi amuna banda senchira yoko ne kono chibichi chira malium amalyogi tewikire asenchira yobo kino butoko byo burigiro byo mwachu murigiro riterana nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Bye bye.